con un span de 18 pies. A esto le descontamos la pulgada y media de nuestro puente, nos quedan 17, 10 y media. Lo dividimos entre 2, 8 pies, 11 pulgadas, un cuarto. Es nuestro rano recorrido para el corte 7 de este lado y de este lado obviamente. Después le ponemos 4 pulgadas de pitch diagonal. Nuestro rafter para el corte 4. Después le ponemos la altura. 2 pies, 11 pulgadas, 3 cuartos. Siempre y cuando que su cornisa sea de 12 pulgadas, se le va a descontar a la altura 3 pulgadas, que es lo que se le rellena aquí del lado del 7. ¿Por qué 3? Porque es la diferencia que hay de 4 a 7, menos 3 pulgadas, 2 pies, 8 pulgadas, 3 cuartos. Lo volvemos a poner como altura. Después le ponemos 7 pulgadas de pitch, run. Es el run para este lado. Sacamos nuestro quingo central, diagonal. 5 pies, 5 pulgadas. Ahora vamos a sacar nuestros hips. Le ponemos 4 pulgadas, convertir, hip una vez, y luego nuevamente 9 pies 9 pulgadas, 13, 16.